Ydych chi'n cofio stori dydd Sul diwethaf? Fe wnaeth Judas fradychu Iesu. A dyma Iesu yn cael ei arestio a'i ddwylo wedi glymu. Wel, yn stori plant heddiw yma, da ni'n edrych ar beth sy'n digwydd nesaf. Y darlleniad sef Ioan 18, adnod 15 i 27. Dyma Iesu'n cael ei gymryd gan yr Iddewon, ond dyma dau disgybl yn ei ddilyn o bell ac yn cyrraedd tu yr archorffeiriad achos dyna lle oedd Iesu yn cael ei gwestiynu. Ac un ohonyn nhw oedd Simon Pedr. A roedd hi'n noson oer, so dyma Pedr yn mynd at y tân i gynesu. Ond dyma morwyn wrth y drws yn dweud, wyt ti yn un o ddisgyblion Iesu? A dyma Pedr yn dweud, nad ydwyf. Roedd Pedr yn ofyn. Yr un pryd, roedd Iesu yn sefyll o flaen Anas, ac oedd Anas yn archoffeiriad. A dyma Anas yn ei gwestiynu am beth oedd Iesu a'i ddisgyblion wedi ei ddysgu. Beth oedd nhw'n dysgu'r bobl? A dyma Iesu yn ateb. Dwi wedi bod yn siarad yn agored i bawb yn enwedig yn y deml. Does dim yn gyfrinach. Gallwch chi ofyn i'r bobl sydd wedi fy nghlywed i. Pam wyt ti'n gofyn hyn? Yn sydyn, dyma un swyddog yn slapio, hitio Iesu a deud, paid â siarad fel na i archorffeiriad. Ond dyma Iesu'n ateb, pam wyt ti yn fy nghuro? Dwi wedi deud y gwir. Dyma Anas yn gwylltio, a gorchymyn i Iesu gael ei roi o flaen Caiaffas. Cer o ma! A dyma Iesu yn cael ei gymryd i ffwrdd eto. Ar yr union yr un pryd, roedd Pedr yn eistedd wrth y tân. A dyma rhywun arall yn dod ato fo a dweud, wyt ti yn un o'r disgyblion? A dyma Pedr yn dweud, nadw. Yna, dyma un o weision yr archorffeiriad yn pasio a dweud, oeddet ti yng ngarddwr o lewydd gyna? A dyma Pedr yn dweud, nag oeddwn! Ac roedd Simon Pedr yn ddig iawn. Yna, yn sydyn, dyma ceiliog yn canu, gwadu! A dyma Simon Pedr yn cofio fod Iesu wedi deud wrtho ei fod ef am wadu Iesu 3 gwaith. Ac roedd Simon Pedr yn mor drist. A dyma mae'n dechrau crio yn wylo'n chwerw. Roedd o wedi gwadu ei ffrind a'i achubwr. Roedd o wedi smalio fod o ddim yn nabod a ddim yn credu yn Iesu. Weithiau, da ni fel Simon Pedr yn ffindio fe'n anodd dweud bod ni'n dilyn, credu a caru Iesu. Ond, dyma Iesu yn caru Simon Pedr, a ni, a phobl sydd wedi troi cefn arno. Mae Iesu yn ein caru ni gymaint, nes fod o'n fodlon mynd ar y groes i gymryd cosb ein drygioni ni, y pethau drwg da ni'n wneud. Fod Simon wedi pechu, di wneud pethau drwg, fod ni wedi pechu, mae Duw yn maddau ac mae Iesu yn cymryd y gosb, sef barn Duw, arno fo ei hun ar y groes, mwyn i ni cael bod efo Duw am byth a cael nabod Duw fel dyla ni.
A wythnos nesaf, fe gawn ni weld beth sy'n digwydd nesaf.